Вай таравихьаш Ӏомадолда. Укх мархий бетта чу вайна гешт долда вай. Вай сий долаш йола мархий бетта бийсашкахьа Ӏибадат де вай вӀашагӀ бетта дехкалуш, вайна маьл совгӀа болаш. Даьла Элчано аьннад, жайнашка доагӀа, 1000 ракаӀат ха баь суннат ламаз долаш, из дечул деза да бусалба дина дола хӀама. Цхьа масала, цхьа хӀама Ӏомадер бусалба наха, из Ӏомадер 1000 ракаӀат суннат ламаз дечул деза да из. Цудухьа Даьла Элчан суннат эггара деза дола вай Ӏомадергдар, Даьла Элчан никъ ба из, Даьла Элчан лар я из. Даьла Элчано ший уммата хьийха дола хӀамаш да уж. Даьла Элчан уммат, Даьла Элчан уммат доацача адамашта юкъера хьакъоастадеш дола хӀамаш да уж. Уж фу хӀамаш да аьлча, адамаша деш дола хӀамаш да уж. Кераста нахах лаьца йоах АллахӀа Къуръан чу: بل هم كالأنعام بل هم أضل. Хьайбашта тара ба уж, йоах шоай оамалах. Хьайбашта тара еза цар оамалаш кераста наха. Царел чӀоагӀа лохе, царел чӀоагӀа тувлабенна ба уж, йоах, хьайбай. ХӀана аьлча хьайба Дала хьайба долаш кхеллад. Адамаш Дала сий де, лакхде кхелла халкъ да. Адам хьайба тара дезача оамалашкахьа Дала чӀоагӀа боам ба уж адамаш. Кераста нах хьоахабелча АллахӀа йоах: هم كالأنعام, хьайбашта тара ба уж шоай оамалашца, بل هم أضل, цу хьайбал чӀоагӀа тувлабаларгахьа кӀоаргбаьнна ба уж, йоах. Вай цу кераста наха хьакъоастадеш дола гӀулакхаш, е Даьла Элчан хоза гӀулакхаш, Даьла Элчан суннаташ да вайга доахкаш дола, бусалба наха доахкаш дола, пайхамара уммата доахкаш дола. Вай гӀулакхаш Ӏодохке, вай кераста наха тарданчарех хул. Пайхамара ма аллара, шо тӀехьарча заман чу тарданна, царех тара ма хургда, малаш ба уж, уж Даьла ба кераста нах, аьннад пайхамара, христианаш оал вай царех, иудейш оал вай царех. Ӏийса пайхамара умматах да тхо, Муса пайхамара умматах да тхо яхаш бола нах ба уж, кераста нах. Царна тарданна тара ма хургда шо, аьннад пайхамара: من تشبه بقوم فهو منهم. Шо царех тара вай, шо тарданчарна юкъе махьшаре доагӀаргда шо. Са шафаӀата хьакхоачаргда шо, хӀана аьлча аз дийна доаца хӀаман тӀехьа даьннад шо. Кабаир даьдар аьлча, ший шафаӀата дӀакхоачаргба аьннад пайхамара. Кабаир яхар доккха къинош да уж, цига доалаш дола, цига кхы дола, цига корта бохкаш бола хӀама малар дола, зина дар дола, иштта хӀама лохчар дола, уж кабаираш оал царех. Уж даьдар аьнна пайхамара ший шафаӀата дӀакхоачаргба аьнна дац, амма бакъда царна ший шафаӀат дергда аз аьнна, شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي, са шафаӀат са уммата юкъера доккха къинош даьчарна дергдолаш да шоана аз шафаӀат аьнна, Даьла къуръанаца. Амма бакъда ший лархӀа ваьнначунца аз шафаӀат дергдац аьнна Даьла Элчано. ЛархӀа валар фуд аьлча, Даьла Элчанца бена болаш бола наькъа тара саг валар да из. Никъ малагӀа ба Даьла Элчанца бена? Даьла фарзаш эггара керттера дар да, цул тӀехьагӀа вай хӀанз дувцаш долаш дола хӀамаш да. Ераш да Даьла Элчано денараш. بعثت لأتمم مكارم الأخلاق, Дала вайтар со لأتمم, аз дизза наха юкъе доаржадаь, дӀаоттадаь, нах кхебар болаш, эггара сийле долаш дола гӀулакхаш царна. Эггара тӀехьа сийле долаш дола гӀулакхаш наха доаржаде, уж кхайкаде, цунца нах кхебе, тоабе дӀаотта вайтар со, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа Дала Къуръан чу йоах цо: وإنك لعلى خلق عظيم, хинна боккъалаш, эггара деза долаш, эздий долаш гӀулакхашца тоавенна ва хьо, я РасулаллахӀ, йоах АллахӀа ший вайта ший Элчанна. Ер гӀулакхаш да уж вай дувцаш дола, Даьла Элчанца бена йоагӀаш йола суннаташ, Даьла Элчан гӀулакхаш да ераш. АллахӀа ер гӀулакхаш цо дахкарах Къуръан чу хьоахаваьв из, тӀехьа сий дола гӀулакхаш доахаваьв. Ер гӀулакхаш дахьаш венав со, йоах. Ер гӀулакхаш Ӏодахка болаш бола бусалба нах кераста нахах тагбенна ба уж, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Ший хьадиса чу: боагӀа шоана нах ламаз долаш, марха долаш, геттара чӀоагӀа цар ламазах шоана ламаз хеташ, геттара чӀоагӀа цар мархах шоана марха хеташ, бусалба дина чу арабаьнна хургба уж ламаз, марха долаш яхьий, фу бахьан долаш, цар ер мел долаш дола гӀулакхаш Ӏодахка хургдац. Пайхамара суннат да, пайхамара Дала йоах яхаш къамаьл дергда цар, амма бакъда пайхамара суннат Ӏодахка хургда цар. МалагӀа да уж пайхамара суннат, вай хӀанз хьоаха мел даь долаш ӀодоагӀаш вай цар, 23 суннат хьоахадаьд вай Даьла Элчано, доккхача суннатах, уж суннаташ Ӏодахка хургда уж. حسن الخلق, хоза гӀулакх дола дац царех, إكرام الكبير, воккхагӀвар лархӀар дола дац царех, бусалба наха юкъе барт, машар бар дола дац царех. Бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш хургбац уж, нахах дӀакъаьста хургба уж. Наьха шоай бахьан долаш бусалба наха юкъе долаш дола хӀама дӀахаьда хургба уж. Уж куцаш да цар дийца долаш. Уж куцаш вай хӀанз дувцаш дола куцаш да, уж пайхамара суннаташ. Ераш вай Ӏодохке, царех хул вай. Дала лорадолда вай царех хиларах, пайхамара аьннараш. يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. Да, Ӏаццакас дӀатӀехьа дола кӀаьск оакхара тӀаккха чакхдоал из, стрела чакхдоал цун, из чакхдалара тарра бусалба дина чакхдувш, ара бу уж нах йоах цо, иштта ламаз мара долаш. Фу бахьан долаш бу уж, фу даьд цар? Даьла цаӀ вац йоах цар, яхаш, Даьла цаӀ ва йоах цар, пайхамар ва йоах цар. Фуд царга аьлча харцдар, ламаз цаӀ хилча мара хилча. Даьла Элчан дӀахьийла бу уж йоах, Даьла Элчан мукъаш хьалахка бу уж. Из бахьан сий фу хул цар, из бахьан сий: من تشبه بقوم فهو منهم. Тарлу уж кераста наха, хӀана аьлча кераста наха дахка цар. هم كالأنعام, Дала йоах, хьайбай оамалаш тара ба уж кераста нах. Хьайбай оамалаш я цар оамалаш, йоах Дала Къуръан чу. بل هم أضل, цу хьайбай тилла ба уж, йоах, царел чӀоагӀа къулбенна ба уж. ХӀана аьлча адамаш да уж, Дала сий даь, лоархӀаме даь кхелла адамаш да уж, хьайбай оамалаш тара ба уж, Дала шоаш хьайбай лоархӀа, лоха лоархӀаш адамаш АллахӀа. ХӀана аьлча адам хьайба, ший-ший дарже латташ дола халкъ да из. Адам е хоза гӀулакхаш хьадоахке хьайба дарже хьатӀадоалаш да, е хоза гӀулакхаш санна адамаш ший тоадой малейкий дарже хьалакхдоалаш да адам. Юкъе латт из малейкий хьайбаш юкъе. Е хоза гӀулакхаш хьадахкар цхьалакхдоал из. ХӀана аьлча пайхамара ший Бухари, Муслим долча сахьихь долча хьадиса чу: ламаз долаш, марха долаш, бусалба дина чу арабовлаш ба уж нах. Фу бахьан долаш? Ламаз цаӀ дале, Даьла цаӀ вай, пайхамар цаӀ бакъ вай. Дала йоах, пайхамара яхар, къамаьл дувц цар дувце, из къамаьл дувцаш хургба уж. Амма вот тӀа йоах, Ӏаццакас дӀатӀехьа дола кӀаьск тӀаккха дӀатӀайийта чакхдоал из, йоах, масала, оалхаза дӀатӀайийта чакхдоал из, стрела дӀачакх. Из санна бусалба дина чакхдоал уж. Фу бахьан долаш? Даьла Элчан мукъаш хьадахка ба цо. Макарим ал-ахлакъ, хоза гӀулакх, хоза гӀулакхаш. Бусалба наха юкъе хила дезаш дола, валлахӀи, бусалба нах бийца адамашта юкъе хила дезаш дар, шоана адамаш, адамаш. Иштта шоай оамал ларгдаьле, иштта лоха хӀама атталуш, иштта дегӀа чам болаш дола хӀама хьаэца адамий оамал ларгдаьле, байташ ба уж пайхамараш, вай лакхадаккха духьа, вай юха Далла гаргадергда. Цо Даьла Элчан вийнача хана, цо вайна дийха гӀулакхаш да ераш, цун суннаташ да ераш. Тахан хьоахаду вай цу Даьла Элчан сий долаш долча суннатах, вай массехк суннат хьоахадаьд, пхи суннат хьоахадаьд вай. Иштта Даьла Элчан суннатах да: التبسم في وجه المؤمن. Иман дилла волча сага юхьа хьо духьал цунна бӀаргайча хана хьа юхьа тӀа велар хилар, йоах, велар хилар, иштта юхьа елаш хилар. Пайхамара суннат да из. Хьажкъи шотбелла воацаш, иштта эгӀазваь воацаш, бирса воацаш, хьай бусалба наха хьо духьалкхетача хана, водаш, воагӀаш, мажлисе, мичча дале, салам луча хана дале, хаттар деш дале, белха гӀулакха дале, мичча дале, дешаш хилале, велар хилар, елаенна хилар Даьла Элчан суннат да из. Бусалба наха хьалхашка юхьа елаенна хилар бусалба сага, из даржа лакхвоаккхаш, садакъатун да цунна из аьнна, садакъат яхар сагӀа хилар мел ба, садакъат да аьнна, цунна дӀа а лоархӀаш из велавеннав аьнна. Вай моллагӀа саг вӀашагӀ вайта делавелча, садакъат, то есть сагӀа хилар мел язбеш да вай. Иштта деза да бусалба саг. إزالة الأذى عن الطريق. Наькъа тӀара сага новкъа болаш, водаш воагӀача сага новкъа болаш йола хӀама дӀаяхьар. МоллагӀа из яле, зӀамига яле, йоккха яле, кхера яле, къарцал дале, моллагӀа йолаш йола хӀама цо дӀаяхьача, цунна терзан аьтта оагӀораш, аьтта оагӀув яхар, вай хьасанаташ, вай дика хӀамаш дӀачуйоккхаш оагӀув я из. Цу аьтта оагӀораш да из хӀама, йоах. إزالة الأذى عن الطريق, наькъа тӀара бусалба нах лелаш, адамаш лелаш, валлахӀи, бусалба нах ца леле, адамаш лелаш дола никъ да из. ЗӀамига никъ бале, гӀаш нах лелаш дале, машинашца леле, говрашца леле, нах лелаш, наькъа тӀа лелаш йола, наха новкъа йолаш йола хӀама, зӀамига яле, йоккха яле, из дӀаяхьар Даьла Элчан суннатах да. ТӀаккха цох вай тахан кеп доккха дар да. Вай наькъа тӀа лелаш, машинашца лелачарна хов из, наькъа юкъе машина соцае, саг ший гӀулакхаш деш латташ ва ха ваьле, хаттар деш латт ва из, къонах деш латт ва из, е тикаш дӀачувода, наькъа юкъе машина соцае, ер Даьла Элчан суннатах дац из, мел из эшаш да. Ала Даьла Элчано вайна хьийхар ба ший уммата, зӀамига йолаш йола хӀама, мел зӀамига яле, кхериг мара из беце, къарцал из дале, хьастам из бале, наькъа из хьаийца а дӀаяхьар, из са суннат да, йоах Даьла Элчано, из да аз шоана хьийхар, из да, йоах, аз шоана хоза гӀулакх. Амма бала наькъа тӀа лелаш йола хӀама элтар, е из хӀама цу наькъа тӀа Ӏойиллар, е нувхаш Ӏокхувсар, из са суннат дац, йоах Даьла Элчано. Аз шоана хьийха хӀама дац, йоах. Аз дийна дац из хӀама, йоах Даьла Элчано. Наькъа юкъе вай машинашца болхача хана хӀара яр нувхаш Ӏоухаргья. Цо из дар мо, иштта наькъа юкъе сийча йолча машинашка, дера са сунна духьал да, из духьал хилар цо, хьарам да из, хӀана аьлча никъ бехк наха, никъ бехк. Мишта бехк, тӀехьа воагӀаш вар хьежа везаш хилар. ТӀехьа воагӀаш вар сабар дича цо, хьанех, фу де вац, оал, хьанех хул, Ӏа фу вел ду, хьа даь-наьна вер, оал, цо аьлча, дов бу, да. МалагӀа беркат хьадоагӀа цу наькъа цу чу машина? Дов доагӀа, дов беркат мичад, дов дика мичад. Фу бахьан са даьнна дов да из? Мел бехк болаш да из? Цу наькъа юкъе машина соцае, наха никъ бийхка, бехке волаш да из. ШарӀо латташ вола, шарӀо цунна хьазар де долаш. ШарӀо лоацаш вола, цунна лакхвоагӀаш вола, доагӀаш вола. Из Ӏаяхкара, из са суннат йоах Даьла Элчано. Из да аз хьехар сай уммата йоах. Са уммат из никъ бехкари, никъ бехкари, никъ лацари нийса дац йоах. Из са никъ бац йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта Даьла Элчан суннат да: «إرشادك الرجل في أرض الضلال». Никъ ца ховш, е цхьа моттиг ца йовзаш, кхыча юртара хьавена сага, хьона из моттиг йовзаш яле, цо хьога хаьттача, хьанех мича ва, е хьанех я моттиг мича я аьлча, Ӏа цунна из никъ дӀахьехар, никъ Ӏа дӀахьокхар Даьла Элчан суннат да. Вайнаха доагӀаш гӀулакх да из. Даьла хьаькъал да из сона дагадоагӀаш, боккхийча наха оалаш, шоай дезалашта хьехар даь сона дагадоагӀа, воккха саг ва, кхыча юртара хьавена саг ва, хьанех мича ваха вале, дӀа цига ваха ца яхаш, цунна уллув ваьле, дӀа а вале, ков, дӀа коа а вале, цу ковна дӀа а вале, хьанех кхоачаш венав аьле. Иштта гӀулакх лелаш, саг мича вахаш хаьттача аьле, вай боккхийча наха оалаш дар из хьалха, из хӀама вай къамах даьлла хӀама да, суннат хӀама да из, дукха хийла даьнна из, вай оалаш да, дехьа ваха, дехьа ваха аьле. Из алар пайхамара суннатаца дац. Пайхамара суннат малагӀа да? Хьога хоатте никъ, хьай геттара цхьа цӀи яьнна, цхьа гӀулакха водаш веце, цхьа хьай Даьла парз кхалбусаш хӀама деце, цхьа наьха хьакъ кхалбусаш хӀама деце, цул чӀоагӀа луш дола, цу сага никъ дӀахьокхар да, дӀахьокхар. Из Даьла Элчан суннат да. Е суннат да аьнна хьа ца дой, Даьла Элчан суннат хьадаь ва хьо. ХӀана аьлча Даьла Элчано дена хӀама да хьадеш да. МалагӀа да Даьла Элчано денар? Никъ ца ховчунна, моттиг ца йовзачунна, Ӏа дӀа а вале, моттиг дӀахьокхар да. Вай лораде дезаш, вай къамах дола доалаш, вайнаха леладеш дола суннат да из, тахан кӀезига хийла даьнна, из хийла даьнна дар яхаш, дӀадала бокъо яц вай из. Кегийча наха къаьстта доагӀаш да, хӀана аьлча кегийча наха хаьттача, зӀамсаг ва, из дӀа а вале, никъ дӀахьокха везар. Дукха нийслу, кхыча юртара хьавена саг ва, моттиг хоатташ, саг хоатташ, царна цхьа никъ дӀахьехе, Даьла Элчан суннат да из. А вай из, вай боккхийча наьха Ӏадат дар, вай къаман хӀамаш дар яхаш, дӀахийла доагӀаш латт. Вай къаман хӀамаш дале, вай иман диллахь вай лаьхка дале, вай доккхал де деза, вай иман диллахь Далла сий даьд, уж хоза гӀулакхаш вайна даларца. ХӀана аьлча макарим-ахлакъ хоза гӀулакхаш да уж, хьусн-хулкъ я из. Дала вай кераста долча хана вайна денна хинна дале вай даьшта, вай доккхал де деза, Далла хоастам бе дезаш да. Амма бакъда из вай иман диллачул тӀехьагӀа хьайийца дале, Даьла Элчан суннат да вай хьайийца, Даьла Элчан суннат да вай даьша леладаьр, вай хьакхаьчад, вай леладе дезаш. Иштта доккха долча суннатех да: إدخال السرور على قلب المؤمن. Бусалба сага дега чу из гӀадвугар, цун дега чу гӀаддолаш дий, из цун дог гӀоздаккхар, гӀаддигар. Даьла Элчан суннат да. Даьла Элчанга хаьттача, еза йола Ӏамал малагӀа я, парзаш кхоачашдаьчул тӀехьагӀа, Даьла Элчано йоах: إدخالك السرور على المؤمن. Ӏа бусалба саг гӀадвугар да хьона йоах, бусалба сага дог гӀоздаккхар да хьона йоах. Мичча беса йоаккхалва Ӏа из, фуннагӀа даь доаккхалва Ӏа из, дешарца, е хӀама яларца, е цунна гӀо дарца, новкъостал дарца, е цун веза вола сагага хьажарца, е цун эшаш долаш дола хӀама Ӏа хьадарца, хьайна цо хьаде деза хӀама хьатӀаэцарца, башха дац, фуннагӀа Ӏа даь, хьарам доацаш дола хӀама Ӏа хьадаь, цун Ӏа дог гӀоздоаккхар Даьла Элчан суннат кхоачашдаьр ва хьо, Даьла Элчано из деза дола хӀама, парз да аьлча, деза дола аьлча, إدخال السرور على المؤمن, бусалба сага, бусалба саг хьа гӀозвар, цун дог гӀоздаккхар, бусалба сага хьа паргӀато даьр, цунна салоӀам лугар, цун дог гӀоздаккхар да хьона. Иштта доккхий суннаташ да Даьла Элчано вайна хьийха, вай дохкаш да ара дукхагӀдараш, ца дохкаш вай хьаэца дезаш да. Эггара вай гӀо да, укх тӀехьарча шерашка вай никъ даьнна, укх кераста наьха, е демократи, е хӀамаш яхар, укх яхар, сай безам бар да аз яхаш вай къонабар, дӀакъонабенна заман чухь дукха Даьла Элчан хоза суннаташ, хоза гӀулакхаш хьадахкад вай, къаьстта вай кегийчар хьадахкад уж, ер вай къаманча наха, вай боккхийча наха, ер вай жахӀил заман чухь леладаь хӀамаш да яхаш, жахӀил заман чухь Даьла Элчан суннат вай леладаь дац, леладаь дале, алхьамдулиллахӀ, Дала хоастам, вай джахӀил долча зама чу, вай кераста долча зама чу из вайна денна хиннача Дала. Кераста долча хана из Дала вайна денна дале, вай, алхьамдулиллахӀ, Дала хоастам бу. Цу зама чу вайна Дала сиха. Къин динарга а, кераста хинна долаш да вай Даьла Аллахӏ вала вай бокъо яц. Царах из яхка дале, тахан вайна хьаховргда Даьла Элчан суннаташ долаш, деза дола суннаташ долаш, Даьла Элчан гӀаркъази, адамашта хьайбах хьакъоастадеш дола хӀамаш ераш да. Бусалба нах кераста наха хьакъоастадеш дола хӀамаш ераш да. Ламаз дац е марха дац. Ламаз, марха ца саг бусалба хилар хьахьокх. Амма бакъда терка ца валар из бусалба саг цу кераста наха хьакъоастадеш хьахьокх. Вай товр ма аллара Даьла Элчан хьадиса чу: ламаз дале, марха долаш дале, бусалба нах кераста наха тара бенна, царца царна маьхшар гӀулакх хургба аьнна. Дала лорадолда вай. ТӀаккха фудача тара гӀулакх дац царах, фудача вай хьакъаьста хургда кераста наха, е гӀулакхаш вай дохкаш хилар. Бусалба сага юхь тӀа вай леладар, вай юхь йийла хилар. Наькъа тӀа новкъа хӀама вай дӀаяхкарца, никъ хаьтта, саг хаьтта сага вай никъ Ӏехарца, бусалба сага дог вай гӀоздаккхарца. А бусалба саг вай эгӀазлага тӀа мо да. Бусалба сага вай хуттар яр мо да. Цхьаволча воккхача сага, цхьаволча зӀамсага хьехар дича, цунна хуттар яр цхьа хӀама дувц зӀамсаго. ХӀунда аьлча цхьа хӀама дувц? Мел ийша да из. Фу бусалба да тӀаккха цун дегашта? Фу иман да цун? Цхьа иман дац цун. Из ва из пайхамара яхар: ламаз долаш, марха долаш, бусалба дина чу арабовлаш бола нах, ший ламазаца, ший мархаца, ший мохк саг волаш, ший къаман волаш, бусалба волаш. Далла йоах хьона пайхамара: Даьла сий даьр ва шоана юкъе елча сага, бусалба сага сий даьр. Даьла сий доаллар хул из, цун сий ца дой. Воккхача сага сий ца дер, Далла сий ца дер ва. ХӀана аьлча, Даьла Элчано йоах, Даьла йоах, цун хьадис да из: «إن من إجلال الله تعالى», АллахӀа сий даьр да шоана, «إكرام ذي الشيبة المسلم», бусалба волча юхкӀе йолча сага оаш сий даьр, лоархӀам дар. А цун лоархӀам ца дар, Далла сий ца дар да. Цудухьа аьннад из пайхамара: шоай ламазаца, шоай мархаца дина шоай лоархӀам бу оаш аьнна. КӀаьска Ӏаццакс дӀатӀа, кӀаьска тӀаккха чакхдалар тара. Ламаз долаш, марха долаш, Дала лорадолда вай царах хиларах. Вай хила бокъо яц царах. Вай къаьстта яц вайнах. Ӏарбий хиннаб вай санна сий долаш, хӀанз болаш ба иштта сий долаш, вай да иштта сий долаш хиннаб, хӀанз а болаш да вай. Но вай тахан санна ераш лора ца де, ер вай Ӏодохке, вай кераста наха тарденначарех хургда. А тахан вайна юкъе латташ дола хьехам малагӀа, вайна юкъе латташ дола политика малагӀа я кераста наха? Вай шоашта тара бохкаш. Цар йоах вайга ламаз ма де, цар йоах вайга марха ма кхаб. Йоах, тахан маьждигаш леладергдар вайга. Е хьужарешка эшадергдацар вайга. Цар йоах вайга шоай санна хила. Шоай санна хила йоах. Мишта хила? Да лоархӀац цар, нана лоархӀац цар, воккхагӀвар лоархӀац цар, зӀамагӀчун хьехар дац цар. Е йоӀ ший даьна мутӀахьа яц цар, е сесаг ший мара мутӀахьа яц цар. Цхьаккха оамал яц цар, со со ва аьнна да цар. Лоалахо ма ца лай, бала бац царна. Цамогаш лоалахо хуле, бала бац царна. Шоай юрта кхыволча сага миска вале, бала бац царна. Хьашт долаш саг царна юкъе вале, бала бац царна. Иштта цар гӀулакхаш, хьайбай гӀулакхаш да уж, цудухьа йоах царах Дала: «هم كالأنعام», хьайбаш тара ба уж кераста нах. بل أضل, цул цар тилла ба уж йоах. ТӀаккха вай царна тара да бокъо яц. Амма цар гӀулакхаш, е гӀулакхаш вай Ӏодохка, е гӀулакхаш вайна довза дезаш да, ераш вай леладе дезаш да. Къаьстта вай кегийча наха хьаэца дезаш да ераш, боккхий бараш. Е гӀулакхаш вай хьахьийха, кхы а вайна дӀаболхаш латт, боккхий нах дӀакӀезигбенна, мухӀара бахац, бисяк боккха саг мара. Уж дӀагӀоргба вай уст де. Вай де дӀа дӀадахьа деза. А вай хӀама дац дӀа, вай лора ца дой, вай Ӏом ца дой, дена вай ца хуле ераш дӀадахьа. ХӀана аьлча кераста наха телевизора чу, радио чу, интернете цар хьахьехар да вайна. Шоашта тара хила йоах цар. Кхалнах Ӏоберзабале йоах. МаӀа наха ший безам болаш, ший безам бола кхалсагаца хул. Хьа кхалсаг ший безам бола маӀасагаца хул. Хьай безам бола хӀама йоах. Анархи йоах. Со со ва аьнна яхаш дола хӀама да цар юкъе доагӀаш дар. Е воккхагӀвар вац, е дийшар вац, е тхьамада вац, е дукъ вац, е да вац, е нана яц. Со ва, из из ва. Дац къонах ва, со сай къонах ва. Цо ший гӀулакх ду, аз сай гӀулакх ду. Из да цар вайга хьехаш латташ дар. А Даьла Элчан зӀамига хьал из дац. Даьла Элчан зӀамига хьал суннаташ да вай дӀадувцаш латташ дар. Веза хинна волча АллахӀа ераш Ӏомаде, марха де, къаьстта иблиса доагӀа фийга яьннача хана, вай ераш хьахеце, ераш вай Ӏомадой, цул тӀехьа аттагӀа хургда вайна леладе. Но е хана йоалае марха, цул тӀехьа хала хургда вайна ераш Ӏомаде. Вайга хала хургьяц, вай вӀашагӀтехаргдац царна. Вай хӀара ши цӀагӀа хургва, кхо-виъ саг вала, сенна Даьла ма вена, кхо саг хургвац укхаза. Дала ма вала ши цӀагӀа хургва вай. А мархий бутт беркат да, е мел бола адам хьералахь дола садаӀа. Веза хинна волча АллахӀа укх мархий бетта берката, имана совдоал де, Даьла Элчан суннаташ Ӏомаде, ераш довха товфикъ лолда Дала, والحمد لله رب العالمين. ХӀанз хьал